tara iye gojjon, sorgiyo gomon gojjon, haje tarar olode bappo olode bekkune ek name hobor pei, bekkune jani suni, ebong tara bappo olode Ulo Boiddo hon. Ulo Boiddo ijebe bekkuno idu naman poriciti, hoito bregede tara nangan hoito sebabe obele di age iya, hoito Ulo Boiddo name. Te matabo olode tarar olode sibe olode at sibi nang. Siyeno hi, thik age ne mui hobor no pang, ekjonottun hoito luyong se nang. Te se poredi olode tarar ei je aro olode tarar bei, bei olode tarar tin. Bortomane dijon gelak ar dijon agon. Enot olode